Loodame, et ma otsustan siis õigel ajal proloogi ringile minna, et saab sõita märki. Taktika, mis ma siin teen siis? Yeah.
sõida veel aja peale. Tahaks küll, see on ju, siin kaotad nii palju aega, kui kõrvalt lähed. Aga no samas kui feilid, siis on siin ka jama. Siin sõidan niimoodi, et mulla pealt panen esirata paneeli juba või? Siin suure mooga minna ei saa, sest muidu tagaratas lööb sul esirata nii kinni siin ülesse. Mullapäev sõidan, panen esiratta sinna betoonile, mis on niimoodi vaatan kaldud ja uus kaas. Aga uus kaas on selma ei jää, jää. Pärast seal mingi auk ma on. Seal on kruus peal jälle. Paremal pool ei ole kruusa vaata. Thank you.
Kaamera käib ikka? Käib. Kuidas tünnist üles sõid? Mul hästi tegelikult. Tule, ma esimene kui kukusin täiega alla. See esimene oli lebo, teine oli palju hullem. Kõige sitema tegelikult rehtid. Yeah.
Türe! Thanks.